percobaan baik sekali. Cukup baik penampilan dari seorang Herman Batak. Beberapa peluang Persebaya berhasil dipatahkan dengan baik. Lagi-lagi tendangan spekulasi dari jarak yang cukup jauh dilepaskan oleh Andik Firmansyah. Fanatik. Fantastik. Bintang terbaik. Jarum Indonesia Super League. Partai panas hari ini. Selamat sore, selamat datang di Jarum Indonesia Super League. Anda akan segera menyaksikan big match sore ini. Duel atau derby Jawa Timur, Persebaya Surabaya melawan Persik Kediri langsung dari Stadion Gelora 10 November Surabaya. Dan ini dia pasukan baju hijau, pimpinan Danur Windo tampak sedang memasuki stadion. Saat ini mereka masih berada pada posisi ke-8 klasemen sementara. Satu strip di bawah tamunya Persik Kediri. Ini dia tim Macan Putih. Persik Kediri juga sudah tampak memasuki Stadion Gelora 10 November. Assalamualaikum, selamat sore mitra sepak bola dimanapun Anda berada. Senang sekali saya Opan Lamara kembali menjumpai Anda di sini di Jarum Indonesia Super League, kompetisi paling bergengsi di tanah air. Bersama saya ada Bung Yusuf Kurniawan dan juga Adiani. Selamat sore, Bung. Sore, Opan. Sehat? Sehat. Siap buat big match? Siap. Oke, dan di seberang sana ada teman kita yang paling cantik, Oviwo. Selamat sore, Oviwo. Sore juga, Opan. Apa yang bisa kita informasikan di awal pertemuan kita sore ini kepada penonton? Ada, Opan. Saya punya sedikit informasi khususnya untuk kedua tim yang akan bertanding ya. Dan baiklah, kita akan langsung berhubungan dengan locker room Persebaya. Di sana sudah ada Citra yang akan wawancara dengan Coach Danur Windo. Silakan Citra. Oke, terima kasih Ovi dan selamat sore mitra sepak bola. Sore ini masih bertemu juga di ajang Jarum Indonesia Super League. Pastinya ini langsung dari Gelora Stadion Tambak Sari Surabaya. Dan sekarang ini Anda akan ditemani oleh saya Citra Anggraini dan kita lihat nantinya bagaimana perseteruan atau pertandingan ya antara Persebaya Surabaya ini sebagai tuan rumah melawan Persik Kediri. Sekarang saya sudah bersama dengan Coach Danur Windo dari Persebaya dan kita pengen ngobrol lebih dalam, pengen tahu persiapan bagaimana. Apa kabar Coach? Baik. Iya, Coach ini untuk kondisi tim Persebaya bagaimana nih Coach? Setelah kemarin baru istirahat 2 hari ya? Ya, betul ya. Yang pasti bahwa kita gembira bahwa pertahanan kita sudah lebih baik. Artinya di dalam 2 pertandingan kita tidak pernah kebobolan, tetapi ada pekerjaan rumah kemarin bahwa baru 1 kali bertanding kita tidak bisa membobolkan. Jadi tentunya harapan hari ini kita ingin lebih baik lagi. Kita tidak ingin kebobolan, tapi juga kita ingin membobolkan gawang Persik, itu yang paling terpenting. Amin. Dan kemarin itu kalau kita lihat ya memang di sini seperti yang Coach bilang tadi kayaknya kecurian poin juga ya dengan kemarin untuk pertandingan itu. Betul ya, memang tidak ada alasan bahwa memang itu hari hujan ya, tetapi sebenarnya hujan yang lebat itu mengakibatkan sulit permainan untuk bisa berkembang. Harapan kita hari ini tidak ada hujan sehingga
rencana apa taktik apa yang kita akan lakukan bisa berjalan dengan baik. Oke, untuk memaksimalkan permainan nih Coach, pakai formasi seperti apa nih? Kita seperti biasa, kita formasi 3-5-2 awal, tetapi di dalam lapangan bisa berubah dinamis, ya. Karena dengan sistem formasi ini kita lebih ofensif. Oke, terima kasih Coach. Semoga sukses untuk Persebaya juga sebagai tuan rumah kali ini ya. Dan baiklah, sekarang kita akan langsung menuju dan melihat suasana locker room Persik Kediri ya. Di sana sudah ada Citra dan juga Coach Gus Nul Yakin. Langsung saja Citra, silakan. Ya, terima kasih Ovi. Terima kasih juga untuk mitra sepak bola yang ingin mengetahui lebih dalam ini bagaimana persiapan dari tim Persik Kediri. Saya sekarang sedang bersama dengan Coach Gus Nul Yakin. Langsung aja yuk kita ngobrol-ngobrol. Halo, apa kabar Coach? Coach, ini kalau kita melihat persiapan dari Persik Kediri ini sepertinya sudah mantap ya. Tapi untuk kondisi tim sendiri bagaimana nih Coach sekarang? Kondisi tim dalam keadaan baik, walaupun tidak ada dua center back kami yang kena akumulasi kartu kuning, Oka John sama Gunawan. Ya. Cukup menyulitkan juga dengan tidak adanya John sama Gunawan. Dan mudah-mudahan penggantinya nanti termotivasi sehingga dia bisa bermain dengan baik. Oke, ini kan memang pada kenyataannya ada beberapa personil dalam tim ini yang kayaknya nggak bisa ikutan ya. Dan di sini katanya menjadi ancaman untuk tim Persik Kediri. Bener nggak sih? Saya kira ya kalau dikatakan ancaman juga enggak ya. Kami sudah menyiapkan penggantinya walaupun waktunya itu tidak panjang, cuman 2 hari ya. Saya kira bukan ancaman yang serius. Kami akan akan meladeni permainan daripada Persibaya dan mengimbangi kekuatan Persibaya. Oke, good luck untuk Persik Kediri ya. Tapi ini ada satu pertanyaan lagi nih untuk dari tim Persebaya. Ini kan kalau tim Persik Kediri dan Persebaya bisa dikatakan hampir sama, hampir seimbang ya. Kalau dilihat kekurangan dari tim Persebaya apa nih Coach? Tentang kekurangan pemain-pemain Persibaya ya. Gak usah saya ungkapkan di sini, saya akan nanti saya ekspresikan di lapangan bersama pemain-pemain kami untuk bisa ya seenggaknya minimal bisa seri lah ya untuk melawan Persibaya ini. Oke, Bung Yusuf dan Bung Adi serta Oviwu, kita akan melihat bagaimana suasana terakhir di Stadion Gelora 10 November Tambak Sari, Surabaya. Ini dia, dipadati oleh bonek dan tidak ketinggalan juga ada pendukung Persik Kediri. Jauh-jauh datang dari kota Kediri, 3 jam atau 4 jam perjalanan. Ini dia derby Jawa Timur, pertarungan antara dua mantan jawara di Liga Indonesia. Sama-sama meraih gelar 2 kali juara. Dan inilah pasukan kedua tim yang akan segera memulai laga Super Big Match sore ini di Jarum Indonesia Super League. 2 derby ataupun duel derby Jawa Timur, Persebaya Surabaya melawan Persik Kediri. Persebaya Surabaya sebelumnya pernah menjuarai Liga Indonesia tepatnya pada tahun 97 dan tahun 2004 di bawah Jackson Tiago. Sedangkan tamunya Persik Kediri juga pernah menjuarai 2 kali Liga Indonesia tepatnya tahun 2003 dan 2006. Siapakah yang akan tampil menjadi jawara pada sore ini? Kita akan menantikan beberapa saat lagi. Seluruh pemain sudah tampak melakukan tos. Ini dia wasit yang akan memimpin jalannya pertandingan sore ini. Dan sebelumnya kita mengikuti singkat Rules of Law. Serahkan semuanya kepada wasit. Oke. Persebaya. Oke, selamat bertanding. Coin toss baru saja dilakukan oleh wasit Sapari dan ini dia Josh Maguire, pemain yang telah menciptakan 3 gol sejauh ini bagi Persebaya. Bajul hijau asuhan Danur Windo. Ya, menarik memang melihat komposisi pemain yang diturunkan oleh Coach Danur Windo dengan absen Cornelius Finkel. Kita lihat apakah di lini depan akan ditempatkan seorang satu striker. Ternyata 2 dan John Takpor mendampingi Andi Odang, sementara Josh Maguire bermain sebagai gelandang jangkar.
dan pasukan tim Macan Putih asuhan pelatih Gus Nur Yakin. Ya, kita lihat pergantian yang terjadi secara terpaksa di lini belakang, di mana Reswandi akan didampingi oleh seorang Agus Susanto. Cukup menarik melihat, dan juga Nasirov yang ditaruh di belakang. Cukup menarik sekali untuk melihat peran seorang Nasirov yang selama ini kita tahu adalah seorang pemain tengah. Tetap mampu terpelihara sehingga pertandingan ini selesai nantinya. Ini dia babak pertama Persebaya melawan Persik langsung dari Stadion 10 November Tambak Sari, Surabaya. Pelanggaran Taufik terhadap Saktiawan Sinaga. Oh, memang ada gerakan menginjak tadi dari Taufik kepada Saktiawan Sinaga. Striker yang sudah mencetak 4 gol ini. Memang ada treatment khusus tampaknya dari kedua tim terhadap striker masing-masing lawan. Seperti tadi sebelumnya kita lihat bagaimana Mekan Nasirov melakukan sliding yang begitu serius. Dan kali ini giliran Taufik dari kubu Persebaya juga terhadap striker Saktiawan Sinaga. Dan tentunya mereka tidak ingin kehilangan seorang Saktiawan ya Bung Yuke, di mana dia adalah salah satu striker dengan naluri mencetak gol yang sangat baik dan sedikit bermasalah dengan ankle tadi setelah mendapat challenge yang cukup keras dari Taufik. Kita lihat di sini kakinya jelas sekali terkena, sangat keras tadi. Vijay, Josh Maguire, Supriyono. Sebuah peluang. Sayang sekali. Kembali peluang bagi Persebaya Surabaya. John Takpor. Lagi-lagi peluang yang sangat terbuka di depan gawang Herman Batak masih gagal dimaksimalkan oleh John Takpor. Inilah umpan kita lihat di mana lini belakang menjadi perhatian khusus dan Satrio Syam berhasil memberikan umpan yang sangat baik kepada Takpor. Sayang tendangannya masih jauh di atas gawang. Terbuang peluang emas bagi Persebaya Surabaya. Taufik. Kembali umpan lambung, John Takpor ada di situ. Masih John Takpor, dibayang-bayang oleh Reswandi. Berpindah ke kanan, Josh Maguire. Cukup cantik aksi tipu, kembali ke Supriyono. Ditutup dengan rapat oleh Husnul Yuli. Vijay, Taufik. Masih Taufik. Masih Taufik, John Takpor. Taufik. Terlalu lama Taufik memainkan bola. Saya setuju Bung Opan, terlalu lama Taufik bermain bola. Dia harusnya langsung memberikan umpan kepada salah seorang pemain yang berdiri di tengah. Sehingga tadi dia tampak kebingungan dengan terjepit oleh beberapa pemain bertahan Persik Kediri yang mengunci pergerakannya. Sayang sekali. Beberapa peluang yang sudah dimiliki oleh Persebaya belum bisa dimaksimalkan. 2 peluang telah diperoleh oleh Bajul Ijo pada babak pertama di 15 menit ini. Kembali serangan dari Persebaya. Josh Maguire kali ini. Umpan dan John Takpor. Gol! Ya, sayang sekali. Masih gagal, Bung. Kembali Andi Odang. Ya, scrimmage yang sangat mengejutkan tentu saja bagi pertahanan Persik Kediri. Kita lihat bagaimana lagi-lagi serangan dimulai dari sektor sayap dan Josh Maguire memberikan umpan matang kepada John Takpor yang mestinya bisa dikonversi menjadi sebuah gol. Kita lihat bagaimana sebuah flick dari seorang John Takpor masih mengenai tiang, sebuah ketidakberuntungan tentu saja, dan Andi Odang gagal memanfaatkan bola rebound. Josh Maguire. Masih melebar di sisi sebelah kanan gawang Herman Batak. Sebuah set piece yang sangat cantik dari Josh Maguire. Ya, tampaknya hujan deras Opan sudah mulai membanjiri Stadion 10 November. Kali ini jelas pelanggaran dilakukan oleh Mekan Nasirov. Sangat jelas. Terhadap Taufik. Mekan Nasirov melakukan tarikan tadi ya Opan terhadap Taufik. Dan tadi juga sebelumnya terjadi tackle yang cukup keras dilakukan oleh seorang Agus. Namun wasit memberikan play on. Lemparan ke dalam bagi Persebaya. Andi Odang, Taufik. Masih Taufik, John Takpor kali ini. Andi Odang! Sebuah keputusan yang pas di saat yang tepat dari Andi Odang. Nyaris saja menambah pundi-pundi golnya. Masih bisa dipatahkan oleh Herman Batak. Ya, kita patut berikan acungan jempol kepada Herman Batak untuk penyelamatan yang
sangat baik dan sangat aman dari tendangan cukup keras yang dilepaskan Andi Odang. Ari Bowo. Kita lihat Pato dengan sundulan yang sangat baik. Dan Yongki dengan mudah. Namun lagi-lagi saya meminta maaf kepada seluruh pendukung bonek bahwa kesalahan ada di lini belakang dan penjaga gawang. Sangat-sangat memprihatinkan teknik yang diperlihatkan seorang Syaifuddin pada sore hari ini. Dan petaka terjadi ketika Yongki Ariwibowo dari belakang membungkam Stadion Gelora 10 November, dan inilah yang dicari-cari oleh seorang Gus Nur Yakin, di mana orang ke-12 harus bisa dihentikan. Kali ini, ya, Harus tapi kan masuk. Oh! masih bisa diselamatkan oleh Reswanti. Tampaknya semua peluang kembali gagal dari Persebaya. Menarik sekali bagaimana respon yang begitu cepat dari Persebaya Surabaya. Setelah tertinggal 0-1, sebuah peluang, namun lagi-lagi masih ada saja penyelamatan terakhir dari anak-anak Persik Kediri yang tentu saja nih membuat pertandingan semakin menarik. Karena secara psikologis Persik yang sepanjang pertandingan lebih didominasi oleh gempuran-gempuran Persebaya mampu unggul. Kita lihat bagaimana dalam tayangan ulang, meski terhuyung-huyung, Taufik coba memplacing bola, dan di sana masih ada seorang Reswandi. Sebelumnya dia sendiri coba menghadang, menjegal laju Yongki, dan terlihat jelas di sini. Dibutuhkan kepala dingin tentu saja, karena pertandingan masih jauh, masih memungkinkan untuk membalikan keadaan. Tentu bagi Persebaya dibutuhkan ketenangan lebih, khususnya di lini pertahanan. Percobaan baik sekali. Cukup baik penampilan dari seorang Herman Batak. Beberapa peluang Persebaya berhasil dipatahkan dengan baik. Lagi-lagi tendangan spekulasi dari jarak yang cukup jauh dilepaskan oleh Andik Firmansyah. Ya, sebuah percobaan yang sangat baik memang dalam situasi lapangan licin. Bola tentu menjadi liar jika dilakukan shooting dari jarak jauh. Kita lihat bagaimana Andik yang masuk menggantikan Wijay menampilkan permainan yang lebih agresif bagi Persebaya. Sebuah pergantian yang saya kira cukup tepat dari seorang Danur. Dan akhirnya wasit Sapari menyudahi jalannya babak pertama. Tinggal tuan rumah saat ini 0-1 dari tamunya tim Macan Putih melalui gol semata wayang di babak pertama yang diciptakan oleh Yongki Ariwibowo. Mitra sepak bola, jangan kemana-mana, tetap di Jarum Indonesia Super League. Dan ini dia babak kedua, Persebaya melawan Persik dari Stadion Gelora 10 November, Tambak Sari, Surabaya. Husnul Yuli, Suswanto, Jos Maguire, Supriyono kembali ke Jos, dipatahkan oleh Suswanto. Dan juga Andi Firmansyah melahirkan tendangan bebas bagi Persebaya. Akan dieksekusi oleh Supriyono yang dituju ke John Tapor. Masih ada Reswandi, juga Suswanto kembali pulang. Ya, Da Silva masih gagal. Anderson Da Silva memanfaatkan bola liar Supriyono. Kembali yang dituju oleh Andi Odang. Ya, saya kira keputusan yang tepat dari wasit Sapari, karena Andi Odang lebih dulu menahan bola dengan lengannya. Ada unsur kesengajaan. Kita lihat bagaimana dalam tayangan ulang. Iya, jelas sekali lengan kiri Andi Odang mengontrol bola. Ya. Terlepas dari ini kita juga harus angkat jempol karena tendangan Andi Odang dalam sudut yang begitu terbuka masih mampu dipatahkan oleh Herman Batak. Penampilan yang sangat baik bagi Herman Batak. Dalam gerak lambat kita melihat bagaimana eksekusi Andi Odang masih mampu dipatahkan oleh Herman Batak.
Ya inilah tadi kita lihat keunikan karakter seorang Herman Batak. Ya, kita lihat bagaimana duel-duel keras terjadi di lapangan. Pada hari ini pertandingan. Kita lihat bagaimana sliding 2 kaki tadi. Kali ini Andi Odang. Lagi-lagi peluang Persebaya dipatahkan oleh Herman Batak. Penjaga gawang berusia 26 tahun. Herman Batak tampaknya seperti magnet pada sore hari ini, di mana semua bola tertarik kepadanya. Hampir setiap peluang bisa dimentahkan oleh seorang Herman Batak. Dan menekan dengan begitu ketat. Dan kembali Supriyono juga gagal. Josh Maguire kembali. Lagi-lagi pelanggaran oleh Yongki Aribowo di daerah pertahanan sendiri menghasilkan kesempatan lain bagi Persebaya Surabaya. ya ini murni kecerdikan Josh untuk mencari pelanggaran. Ini kita lihat, dan inilah jarak-jarak spesialisasinya. Dia tahu betul dia memiliki kemampuan untuk mengeksekusi tendangan ini. Umpan lob jauh ke depan, yang dituju adalah Andik Firmansyah. Andik Firmansyah! Oh, side netting. Dan lagi-lagi Herman Batak nampaknya mendapatkan tangannya untuk memblok tendangan Andik. Sebuah keputusan yang pas dari Andik Firmansyah. Ya, saya kira maksudnya Wawan bukan saja memperbesar peruntungan Persik untuk bisa mempertahankan atau bahkan menambah gol, tapi juga memberikan energi baru bagi anak-anak Persik untuk bisa mengimbangi permainan cepat yang diperagakan oleh anak-anak baju hijau. Dan nampaknya apakah Yongki yang akan diganti oleh Wawan? Masih mendapatkan perawatan Reswandi Sapari di babak pertama. Kembali Andi Odang, masih gagal. Dan nampaknya Persik masih John bermain Takor, dengan 10 Andi orang. Odang, Andi Odang! Oh, Ya, terlalu lemah sekali. Sebuah kesempatan kembali diperoleh oleh Persebaya Surabaya dan Andi Odang untuk kesekian kalinya. Bahkan kali ini sudah berhadapan langsung dengan penjaga gawang Herman Batak. Sebuah umpan truk pas yang sangat baik dari John Takbor. Namun tendangan efeknya masih terlalu lemah. Menyusur tangan hingga dengan mudah dibaca oleh Herman Batak. Luar biasa Herman Batak. Pergantian pemain di kubu tim Macan Putih bersiap-siap masuk. Wawan Widiantoro, beberapa kali penetrasi dilakukan oleh Mat Halil, membahayakan pertahanan Persik. Tendangan bebas bagi Persebaya, John Takpor ke tiang jauh. Kembali Andik Firmansyah. Lagi-lagi dua peluang yang diperoleh oleh Andik Firmansyah. Kali ini masih melebar di sisi sebelah kiri gawang Herman Batak. Andik Firmansyah. ya first touch control dengan dada yang sangat baik, tendangan yang juga baik untuk memplacing ke tiang yang dimana Herman Batak tidak menjaganya. Namun sayang masih melebar, dan lagi-lagi keberuntungan tidak berpihak kepada Persebaya, dan ini adalah kesekian kalinya mereka membahayakan gawang Persik, namun skor masih tetap 0-1 bagi keunggulan Persik Kediri. Memperoleh kartu kuning sekaligus menjadi kartu kuning yang kedua bagi pemain-pemain Persebaya. Ya, saya kira sebuah keputusan yang tepat dari wasit. Karena kita lihat bola sudah jauh meninggalkan jangkauan. Tapi Taka melakukan profesional foul terhadap Yongki tadi. Wow! Nyaris saja Bung, masih bisa diselamatkan oleh Da Silva. Dan kembali bungapan delivery sangat baik dari Husnul Yuli. Hampir saja membahayakan gawang Persebaya, namun ada seorang Anderson yang membuang bola dengan baik. Yongki Aribowo berusaha dikejar oleh Jos. Sangat baik. Sebuah sliding yang sangat bersih. Wawan Widiantoro. Oh, ini berbahaya bagi Josh Maguire. Jelas kartu merah menurut saya, Bung Opan. Ya, Sebuah tindakan yang tidak sama sekali ingin memainkan bola. Colongan kaki menginjak Wawan Widiantoro. Apabila wasit melihat dengan jelas tadi, dan tentunya linesman dan juga wasit keempat melihat apa yang terjadi, sangat-sangat memalukan seorang Josh Maguire, pemain asing, melakukan tindakan yang tidak terpuji tadi. Iya. Dengan sengaja, jelas. Kita lihat di sini. sangat disayangkan bagaimana aksi yang diperagakan oleh Jos. Kita lihat. Jelas sekali. Di semua buku peraturan sepak bola manapun, wasit akan mengeluarkan pemain ini. Sangat memalukan apa yang dilakukan Josh Maguire. Kita lihat. Saya minta maaf, tapi ini sangat memalukan.
Sesama pemain profesional, dia berusaha melukai Wawan Widiantoro dengan sengaja. Kita nantikan keputusan dari wasit Safari melihat aksi yang diperagakan oleh Josh Maguire. Taka Uchida, Taufik, Mat Halil, kembali ke Taufik. Andik Firmansyah, Sedikit deflection. lagi-lagi aksi gemilang Herman Batak. Masih menggagalkan tendangan yang dilepaskan oleh Andik Firmansyah. 3 tendangan yang sama dilepaskan oleh Andik Firmansyah ke gawang Batak. Sempat mengenai salah satu pemain Persik tadi. Dan kita lihat John Tarpor lah mungkin salah satu orang yang bisa merubah. Masih tipis di sisi sebelah kiri gawang Herman Batak. Sebuah peluang kembali diperoleh oleh baju hijau. Tendangan spekulasi yang sangat keras dari John Takpor Songkali. Ini dia John Takpor. Wow, masih bisa dipatahkan. Kembali Josh Maguire. Uchida. Masih Uchida. Wow. Lagi-lagi Herman Batak. Penampilan gemilang dari Herman Batak membuat peluang Persebaya melalui Taka Uchida kandas. Ya, kita lihat bagaimana sebuah chip ball tadi dari Josh Maguire dan sangat enak sekali bagi Uchida untuk memilih sudut dengan jump header. Namun lagi-lagi Herman Batak menjadi tokoh yang menggagalkan genap peluang. Kembali ke Andik Firmansyah. Sebuah crossing. Andi Odang. Kita lihat tidak ada gerakan dari Herman Batak untuk maju dan Andi Odang harusnya lebih tenang. Ya, dia bisa mengontrol bola dulu, bukan begitu? Ya, kita lihat bagaimana Adi sudah tidak percaya diri lagi. Seorang Adi Odang sudah tidak percaya diri. Apalagi sebetulnya yang dicari. Andi Odang. Crossing Andi Odang ke tiang jauh. Wow. Lagi-lagi. Ayo kita lihat ini. John Takpor lebar ke kanan. Dan inilah kesempatan Supriyono di kotak penalti Persik Kediri masih Baik gagal. sekali. Ya. Peluang yang ketujuh bagi Andi Odang masih gagal. Luki Wahyu tampaknya. Pelanggaran kembali dilakukan oleh Reswandi terhadap Luki Wahyu. Sedikit, hanya beberapa meter. Dan kita akan menantikan bagaimana aksi dari Herman Batak. Josh Maguire masih membentur badan pemain bertahan Persik Kediri. Sebuah prestasi yang cukup membanggakan tentu saja bagi Gus Nur Yakin. Tersisa beberapa detik lagi, babak kedua tertinggal Persebaya. Duel derby Jawa Timur lawan Persik Kediri. Ya. Dan akhirnya wasit Safari menyudahi jalannya big match. Duel Jawa Timur sore ini. Keunggulan diperoleh oleh Persik Kediri melalui gol semata wayang yang diciptakan oleh Yongki Aribowo pada menit ke-40 di babak pertama tadi. Tertinggal ataupun kalah Persebaya di depan bonek 0-1. Mitra Sepak Bola, jangan kemana-mana. Kami masih akan kembali setelah yang satu ini.